permanecer hasta que nos den una respuesta. Que la ministra deje su soberbia, que deje de lado su orgullo y que por favor se dirija a nosotros y nos dé una respuesta. Robusto el cuerpo, la frente siempre erguida. ¡Esa violencia! No puede ser así, no podemos tomar esta instancia para que ellos quieran dialogar con nosotros y no podemos seguir así. Nosotros, ministra, a vos te digo, exigimos tu renuncia, queremos tu renuncia. Llena de luz y de placer, donde gentil brilla la aurora, donde sonríe todo ser. Silente el cielo azul, tus selvas con su voz, encantan nuestras vidas cual favor de Dios. Patria querida, somos tu esperanza, somos la flor del bello porvenir. Volverá tu antigua bienandanza, con su fama relucir, y en los anales de tu noble historia. Su renuncia, lo primero que es su renuncia. En ninguna mesa técnica ya nos dio la solución de las quejas que estamos trayendo hace rato ya. Como 120 direcciones que no sirven para nada, que se anteponen entre ellas. Figuran nada más. Que figuran para chupar el dinero del Estado. Si al clarín de la batalla llamo día. Nosotros no nos cerramos al diálogo. Como siempre dije, la ONU fue una organización que siempre mantuvo el diálogo. Y vamos a tener diálogo. Que tendrán las afrentas a tu ser. Robusto el cuerpo, la frente siempre erguida, alegres vamos, se postra tu tiempo, y en tu honor sube patria tan querida, de nuestro amor la más férvida canción. Eres la tierra encantadora, llena de luz y de placer, donde gentil brilla la aurora, donde sonríe todo ser. Silente el cielo azul, tus selvas con su voz, encantan nuestras vidas cual favor de Dios. De que esa gente no nos quiera hacer callar nuevamente. Ya no estamos en una época de dictadura, ya no estamos en una época cronista donde el pueblo se le hacía callar y no podía expresar lo que sentía o su molestia. Antigua bienandanza, con su fama relucir, y en los anales de tu noble historia, te lo juramos va nuestro valor, a escribir la página de gloria, del honor, del honor, del honor. Si por desgracia al clarín de la batalla nos llama un día cumplir el gran deber, serán allá nuestros pechos las murallas que detendrán las afrentas a tu ser. Libre serás, oh patria amada, mientras tengamos el ruido de nuestra sangre derramada, triunfante allá, allá en Curupaytú. Para gallina del valor que siempre debe seguir, la raza paraguaya es vencer o morir. Nosotros ya no cambiamos de postura, seguimos exigiendo lo mismo.